Ama ina ba talifusö fefu, öwa'ö ita Ya'ahowu. Omuso sibai dödöda tola falukha ita ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB ba bahasa Nias. Ba fatua lö botokhi talau mangandrö. He Ama Lowalangi ba zorugo. Ma'andrö saohagölö wa'omasimö ba khöma irugi ba zi manö inötö. Lö si faröi ndra'ugö. Ba hiza, omasiga ma'angerenusi daroma limö andrö. Fahaö ndra'aga, ba honogöi dödöma, ya Ehehamö andrö zanolo ya'aga. Same'e khöma fa'atuatua ba wolo'ö ohitö dödö Yehowa ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döi Yesu no mangandröga, yaduhu. Ama ina fefu, si tobali angerenuada ma'ökhö, tehalö ia moroi ba buku Wasiat, nihalö moroi ba zura Heberai'o faza 2, ayati 5 irugi zi 9. Ba si ya'a ni'angerenusi ba da'ö, tesöndra ia ba zura Heberai'o faza 2 ayati 6, imane taroma li Lowalangi. Ba noa sa so zamaduhu'ö. Samuza no imane, "Hadia niha wa itörö tödöu, ba Ono Niha wa öfaigi?" Ba si tobali tuho khöda ba zi ma'ökhö andre, ya'ia da'ö Yehowa zi fariawö khöda. Ira ama, ira ina ba talifusö fefu. So samösa niha si no irai lakuru ba gurunga. Ifaduhu'ö sibai wa'omasi Lowalangi, wa no irai ifalua horö föna Yehowa, ba wamalua si lö sökhi, irege itema hukuma. Ba wa'atekusi dödönia andrö, imane tödönia, "Lö sa'ae niha zamaigi ma sohöröhörögö ya'ia. Oi la'aröu ia sahatö khönia. Ha samösa zohöröhörögö ya'ia, ha Lowalangi andrö." Andrö wa ifalalini gera'erania, ba i'etu'ö wamalua amuata si sökhi ba lala wa'auri. Sura Heberai'o faza 2, ayati 5 ofeta 9 andre, tehalö moroi ba zura Zinunö faza 8. Idunödunö hewisa wangomasi'ö Lowalangi niha gulidanö. Ifalua zoya ngawalö soguna ba niha fefu. Na tafaehusi ba niwöwöi Lowalangi tanö bö'ö, niha andre no fondrege salio tekiko. Hiza i'omasi'ö sibai Lowalangi. I'ila Yehowa wa salio tekiko niha gulidanö. Andrö wa ituyu ba ihöröhörögö. Ibe'e ba dödönia niha gulidanö ba ngawalö wamakaonia andrö. Itörö tödönia ita, i'omasi'ö ba ifalukhaisi ita. Ira ama, ira ina ba talifusö fefu. Ba wa'atekusi dödö andrö tola manö mu'angeraigö hulö zi lö ba dödö niha ita. Ba sindruhunia wa fasala gera'era da'ö. Börö na samösa wolau fanandraigö, faehu ma falö fagölö ia ba niha si lö ba dödö khöda. Satulönia, so Yehowa zango'awögö ya'ita, samazaŵa ya'ita, ba sohöröhörögö ya'ita, ba si fariawö khöda na so gabula dödöda. Lö i'olifuagö ita Yehowa, böi so wanguma'ö, ha tö samösa ba wanörö tödö, ma ba wanörö lala ba wa'auri ba gulidanö andre, heŵa'ae ebua zi tobali bukala. Si mane da'ö khöda daroma li, tahalö wa'ahono dödö mangandrö ita. He Ama Lowalangima, saohagölö daroma limö ba zi no öfa'ema khöma. Faduhu dödöma ötolo ndra'aga, ena'ö tola mafowua daroma limö andrö gasa-gasa we'asoma ba gulidanö. Ba döi Yesu Keriso ma'andrö saohagölö. Yaduhu. Si manö khöda ngerenua ma'ökhö andre, ya faoma itolo ita Lowalangi. Ba ena'ö göi tatundreheni channel YouTube da'e, ta-like, subscribe, ba tafosasi khö ndra awöda tanö bö'ö. Uhowa'i ita fefu, ya'ahowu.